tabata tin problema ku droga, di rabia i mi tabata mas paden den prizon ku mi tata pafó. I mi tata asina den e mi bida a bira asina difísil ku mi ker a kita mi bida. Anto mi haña tres overdose den un luna. Anto mi ta kòrda ora mi tabata den prizon, tabatin un evangelista ku mi tabata haña lès serka dje. Anto e a bin bisa mi di un rehab center, Aliansa Nobo. Anto dor di e covid, eigenlijk mi plan tabata ta pa bai a Centro Colorado, pero dor di e covid mi a bisa bo sa kiko, mi no tin nada di pèrdè. Anto mi a bai na Aliansa Nobo Rehab Center, anto e nan nan ta duna bo lès, nan ta usa e Bijbel pa duna lès, anto esei nan ta usa pa pa rehab personanan. Anto e nan nan a rekonsiliá ku Dios, nan a haña mi liberashon, anto e nan nan a bin bèk na, mi a rekonosé kua ta mi propósito den bida. Anto dje nan nan a disidí di aseptá Jesucristo komo mi Señor i Salbador, anto ta kina unda mi ta awe danki na esei. Kuantu tempu kaba bo tin ta bin aki i kita tur e lèsnan ku nan ta duna boso? Eigenlijk mi a disidí di keda na Aliansa Nobo komo un ayudante, un vrijwillig. I ya, loke nos ta tin hasi kinan ta djes duna testimonio por bi yuda, pasobra na e Palabra di Dios semper nos a siña. Anto ta para skibí, nos a risibí di grasia, mester duna bèk na grasia. Kambia nos djes ta duna bèk, pa mi ta un plaser, un amor pa por sirbi, pasobra den Palabra di Dios ta bisa nos ta sirbidó. Ke ami ta djes sinti ku mi tin un obligashon pa duna bèk. Pa lokual a lokual a haña, anto purbi yuda otro pa no kometé mesun mistake ku mi a hasi den mi pasado. Na final Jones bo tin personanan gradisí pa yuda bo hasi esaki posibel. Di sigur un invitashon na tur otronan ku ta den e situashonnan similar pa buska un ayudo. Sí, lo mi gusta gradisí ful Aliansa Nobo, Pastor Sofia, Didi Mejia i evangelista ku yuda mi, Leroy, Pastor Baloche i a prome di tur kos Señor Jesucristo, pasobra tur kos ta den su man, ta esaki ta su plan ku tur kos. I tin hopi sufrimentu na Aruba, Aruba ta un kaminda ku tin hopi problema ku droga, nan ta purba ignor'é pero e ta un problema ku ta birando par dia mas grandi, anto ami ta kere ta yega momento pa yuda, anto ami ta gradisí Dios ku e ta usando hende pa yuda hende. I ami ta keda nan pa yuda i mi ta hopi gradisido di lokual Dios a hasi pa mi i pa loke el ta bai hasi tambe den futuro.